Kontserdides ja teinud ülimikskratse matkasid Eestis, Hiiumaal, Austrias välja ja seda ratsanikuga, kelle ei olnud istumise algas alulas. Põistööd on valmis, start! Ja sealtad tulevad Rüütel Mihkel ja Rüütel Priidu. Ja Rüütel Priidu oli kiirem esimeses sõidus ja väga hea tempoga, nii et siit võib tulla üks finaali koht kindlasti kohe. Rüütel Priidu on ülekatele hakkama saanud ja Rüütel Mihkel, Rüütel Priidu valmis ja start! Ja tulevad mõlemad kohalevad täiskaloppil ja seekord oli jällegi Rüütel Priidu imeväe kiirem, nii et Rüütel Priidu on praegu võitja. Ja stardivad Rüütel Taavet ja Rüütel Taavi. Mustjala Rüütel hiiluma Rüütli vastu. Üle maailma korraldatakse ka täiskontaktseid võitlusi, kui siis on tarvis pisut teistlikult sillas, et me saaksime oma vastavast panulust lõugata või kurga tema piik. Võistendakse juba iidsetest aegadest, kui Rüütli vigastused olid temale auks ja kuulsuseks nii teravootamiste viikidega kui tõmpide viikidega. Ja lüües vastase sadulast või murdes tema viigi oli võitja, aga meie vaatame, kui hästi tulevad meie rüütlid toime ratsutamisega ja selle suure viigi käsikendisega. Valmis! Start! Ja tulevad Rüütel! Ja Rüütel Taavi on olnud osavam kui Rüütel Taavet, nii et Rüütel Taavetil esimeses voorus läks pisut palju aega. Aga ei ole midagi, me võistame kahe võiduni ja hea publik, valige omale lennik meie rüütlite hulgast ja ärge hoidke oma häält tagasi. Ergutage neid, sest kes teab, millal te jälle nii vapraid rüütleid ja nii iluseid hobuseid näete. Ja teine seid, läks! Ja tuleb Rüütel Taavi hobusel suudur ja Rüütel Taavet ja Rüütel Taavet on viinud seisu võrdlesse seisu. Rüütel Taavet, Taavi võib koha sisse võtta otajoone taga. Seis 1-1. Ja võistlejad võtavad koha sisse. Ja nüüd poolfinaal. Poolfinaalis kohtuvad. Priidu ja Taavet. Priidu ja Taavet lähevad praegu poolfinaali ja kohtuvad finaalis Rüütel Taavetiga. Taavet ja Priidu, Hiiuma Rüütli, kaks vaprat venda, ei tõelda päevagi, kui need mehed ei treenikuma hobuseid, kas meie tunnil või teiseks mõistusteks. Mehed on sadumas 8 tundi päeva. Ja mõlemad hobused samuti ülihästi treenitud ja ime väikese paremusega võitis praegu esimese sõidu Rüütel Priidu. Ja siin oli sajandit sekundite küsimus, keskajal ei tuntud sellist ühikud. Liivakellaga ei saaks seda aega mõõta, aga meie terav film ja Lossi ära ja Linna ära omalt poolt kinnitavad, et võistus on au. Võistlejad, läks! Ja parema starti sai seekord võistlejad Taavet, Rüütel Taavet ja sekund parem on Rüütel Taavet. Võrdsustanud seisu 1-1 ja viimane poolfinaali sõit enne minekut finaali. Kaks venda, suur võistlus, läks! Ja tuleb väga iluda
paigalt talliga, kohe ka läbis ja... Finaali läheb võistleja Priidu, kuna võistleja Taavet lõi viigi servaga ja mitte otse kontaktis rüütliku pihka ja rüütel Priidu ja rüütel Jaagu. Finaal, suur finaal, viigi võitlus, üks tähtsamaid rüütliturniiri alasid. Selgitame tänase võistluse kõige osavama ratsuniku koos selle 2 meetrise ja keskajal on kasutatud ka lausa 3,5 meetrise kiike võistluse võitja. Rüütel Jaagup linnapoolses servas, Rüütel Riidu merepoolses servas. Võistajad on valmis, läks! Ja tuleb, vabuneb taas, kaks, selle algi vabus! Ja Rüütel Jaagup on olnud kiirem. Rüütel Jaagup hobusele taps on olnud kiirem esimeses sõidus, aga see on vaid esimene sõit. Ja hobune Dmitri Donskoi tema täisnimega on valmis võitsema koha eest. Alavõidu eest. Võistlejad on valmis. Ja võlemad võistlejad sätisid paralleelseks oma hobused ja oli kiirem Priidu ja võistlus on läinud viigiliseks. Mu daamid ja härrad, seis on 1-1-2 telehallie. Teie keeles valged hobus on need kõige vakravad siin selles viigivõistluses. Ja nüüd on viimane suur finaal võistluses viikidega. Siin keskel on ohtlik olla, viigid on pikad, mehed on vaprad, hobused on kiired. Võistlejad lähevad stardijoone taha. Valmis, start! Ja tuleb võistleja Taavet ja võistleja Jaagup. Ja võistleja Jaagup on selle ala võitja ja teeninud 7 võistlusjärjest maksimum punktid. Ja 7 punkti Jaagupile, Priidule 5 punkti, kolmandale kohale 4 ja 3 ülejäänud võistlejat saavad 2 punkti. Ma tänan, härrad rüütlid, oli väga vapper võistlus ja järgmisena tulevad.